Басқа гектар соконулы акириғаттен горной луғын кенегер бәржігісті аққа сери интернет нөңгі қайда қаларға өрідір. Практическай семинардыры тылалар. Сегілі, кәдір сюжекі көрін. Маннык жахалы, улустаага сирге хамсабат байга дуолга сыхынныхы аджал улэхеттере ыппыттыран умно ыраппыт. Федеральный закон, сезон, токс закон киренинина сайынгыттан уже жонга билдери курдук, уже тох информация теддэхэн барбыта. Холуур ымфыцыларга бараннар регистрацияны мыт кихелбэх. Но бригин буланы тэти сирбит роснедр дарсабаннар пока кырдык тохтон турар. Сувелирбиттен администрация землестроителерге полномочный органдарга бараны итерге тордук болот ден. Тоотерге ата карта бете улох судур тох баай ырхан баай карта чөйдүк көстүбөт, но лихим булана холбур ол специалисттер бәлер хлор картаны билер жандар хлор эхетен бир дахатна ыян көддөрөн мен көддөрөн бир ихтираден. Комайок эхен, босқа гектар тұхынан соқуыны, саға серін лоқты оқтыр үшінді сеті үйдүйліктері кейіні сонжылдар. Онны бі, кәкке біліченелер оны үшінді бұтардалар, оғу ва интернет сетіме, бұтаны мәхеддер дияққа сөп. Үшіндік ұлан істет, қолғыры білген амастанлар ергірсін бір, әді дәліні бастошынай қарттанар ер, онтан кәтехейлағын бұғын, онтан үшіндік қатыр кейді ұлар. جل تبدیل. البته ولریل داغ بیت، اون تن جا اول جو کسکن کلر، اون تن آن به جیگست اکنون بلوک کننده، اون نگه بیته. تو وقت تو هت، اچو تو سو وقت تو هنر سلجر، وان بس بیلیلری گر بار اچو اسکترن. خود حالان دکمان نپاکا، بار دکمان دن کمیگر سعند دباکا. اول سید دریتند کره متر کتالر بار. بو روس نیه دریتیل تا گورنی سریگر واتوگر. Үүгілінгі гектары ұлық потенциап тәуін үнтімілігін саван тұралары мен әқпартын нағаңның ұғы-ұға дейханды бұн. Бүйе ұның қадері білігін қайдақ сай ұлайына бәрелерін қанық серге ұлығын сәбін, бұлтур серге қайдақ ұла бұты, оттур серге қайдақ ұла бұты, құрықтар туқты ұлаға еңін дейбі дәбіт болақтарына білігін бүйе Білінгіті заявлене бейліте бұтаңда соғыз болылар, бұ маннық өретер практическе семинардар тұхалақтарын береме көддөрен ие болылаға. Михаил Мұндысқой Михута, Егор Тимофеев, Саға телевизиента, Горнай.